Everyone, jotono no dipor kaham. Tini hingke ang nongo rignai, ani rignai no phunuk nai, hingke norok nai tongdi. Kaisa ke phunuk nai norok no. Sekangom phunuk na. Mo hingke mo tak borok no. Mo agini chamthi bar na bo. Khai di ang rignai no markhe naithokjago khaklaio norok bo naithokjagano hinai norok nai tongdi. Moke tak borok yabo mizorong ni rignai mokai bobo naithogo. Mo bo sini tak borok ya. Kaisa tongko mo tak borok no sini mote naithokjaka ang aniro to set rok rei rikutu set rok single man rignai simi rignai rok to kanjakya sudo moke single simi tongwan ro tamba hingke 400 thangpur rogo simi rignai kanjago hingke ba mo basuk rei amo simi no ko
Narok ani rignai no nara naitok jak baikha hingke comment khai sadi bahai engjak baikha narok ani rignai tini ni jora tei amsuk no hingke norok nai sadi bahai engjak ani rignai naitok jak kha ba naitok jak ya comment khai sadi.